El yaquecito estaba llorando porque se quiere bajar de la cama. Ay, ya empezó el otro a llorar. No, y el viejillo que no hace nada. Ponle una cobija ahí, viejillo. Mira, mírame. Agarra una cobija y aviéntasela a mi mami. Tú agarras un lado, mi mami el otro. Y el yaquecito va a poder pasar caminando por el puente. Ándale, así mero merengues. Vente ya. Pásale, chiquito. Vente, córrele, córrele. No, hombre, viejillo, tienes que estrenar la mente porque se te va a quedar nueva. ¡Ay! ¿Qué le pega? Tetina. hacer cosas peligrosas. Me asusté bien feo. Así. Ya no le andes haciendo caso a Botijo, porque si no te voy a dar pau. A la chiquita también quiere. No, señorita, usted no. Vente pa' acá, chiquita. No le hagas caso a tu mami. Ahorita que se vaya para afuera, te paseamos. Ya te oí, Botijón. No te creas, Titina, nomás para calmarla. Pues más te vale.